吗？没了，就我一个。Nun estas la kvara horo kaj ok minutoj frumatene kaj mi ekveturos al flughaveno por oficvojaĝo al urbo iu sudorienta Ĉinio. Hello. Estas iom nauza fakte. Tio ne estas devigita. Estas memvola por mi mem. Unue mi sin anoncis por la ekzameno antaŭ unu tago per poŝtelefono kaj poste pagis koston de 90 juanoj ĉeloke kaj tiel mi estis ekzamenita. Postagmeze de la sama tago mi ricevis la mesaĝon de negativa rezulto per mia poŝtelefono. Jen mi atingas la flughavenon. Kion ili faras? Skanas la rapid-respondan kodon. Kaj tiuj, kiuj ne havas inteligentan poŝtelefonon, povas skribe registri siajn datumojn. Ni eniras grubo post grubo kaj prenas la temperaturon ĉi tie. Krom kutimaj paŝoj, kiel antaŭe, oni devas surhavi maskon kaj aliajn necesajn protektilojn. Ĉie en la flughaveno plenumas pli severan disinfektan laboron. Estas dormema. Mi mendis kafon kaj sandviĉon. Mi jam decidis, ke mi faros nenion en la flugilo. Nur dormo. Antaŭ ol eniri en la aviadilo, ni devas plenigi redan tabelon pri sano. Ĝis la Pekino! En la aviadilo, ni pekinaj pasaĝeroj devas skribe plenigi alian formularon por doni al la rilata departemento de la urbo iu. 2 hours later. Saluton iu! Oh, kia bela vetero estas! Do, homoj ĉi tie ne surmetas maskojn, ĉar la kazoj de COVID-19 ĉi tie jam nuligis en kelkaj monatoj. En la urbo iu mi tute ne bezonas mian maskon. Kiel la monde plej granda distribua centro de malgrandaj komercaĵoj, iu estas plena je tensa komerca eroso. En la sekvaj du tagoj, kiaj surprizoj iu donos al mi? Kion mi spertos? Mi kune atentu! Mi estas ekscitita, Shen Shen. Ĝis la venonta videaĵo. Ĝis!